מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף צדיק ז עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. רבי יהודה אוסר באניסת אביו. אין די משנה האט מען געהאט שיטת רבי יהודה וואס קריגט זיך מיט תנא קמא, און ער האט געהאלטן אז א קינד זאל גיין וואוינען מיט אניסת אביו דאס איז אסור. איז אמר רב גידל אמר רב, זאגט אונז רב גידל אמר רב, מאי טעמא דרבי יהודה? זיי מיר מסביר, וואס איז די טעם פון רבי יהודה? פון ווי נעמט ער זיין שיטה? שיטת תנא קמא האבן מיר יעצט געהאט, און מ'האט קלאר אויפגעוויזן, לכאו' איז נישט דא קיין איסור פאר א קינד צו גיין נעמען אנוסת אביו. רבי יהודה דו ביסט די חולק, זיי מיר מסביר פון ווי קומסטו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט לא יקח איש את אשת אביו ולא יגלה כנף אביו. טייטשט ער, כנף שראה אביו ולא יגלה, א כנף, א קלייד, וואס איז געווארן אנטפלעקט, וואס איז געווארן אויפגעדעקט דורכן טאטן, דו זאלסט נישט גיין מגלה זיין דעם קלייד. אין אנדערע ווערטער, דער טאטע האט געוואוינט מיט עפעס א געוויסע פרוי, דו גיי נישט נעמען די פרוי גיי וואוינען מיט זי. דארפסטו פרעגן ממאי דבאנוסה כתיב, ווער זאגט די פסוק רעדט פון אנוסה? אפשר רעדט די פסוק פון עפעס א אנדערע פרוי, כ'ווייס די טאטע האט זיך צוגענומען א אנדערע פרוי, נישט דיין מאמע, א אנדערע פרוי, און מיט דעם זאג איך דיר. די טאטע האט זי גע'גט יעצט, צו די טאטע געשטארבן, ער דו קענסט נישט נעמען די פרוי. און אויף דעם ענטפערט ער דכתיב מילי דקרא, וויבאלד די פסוק פון פארדעם שטייט, ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה חמישים כסף. דארטן טרעפט מען די פרשה וואס מ'האט מאנס געווען א מיידל, מ'האט מפתה געווען א מיידל. און היות די פרשה פארדעם, די פסוקים פארדעם, רעדן פון דעם סארט ענין, זאג איך דיר די המשך, הגם ס'איז טאקע א נייע קאפיטל, אבער באמת איז א המשך פון די פריערדיגע פון די פריערדיגע מעשה, און אזוי ווי פון פריער רעדט מען מ'האט מאנס געווען, איז ווען די תורה זאגט מיר לא יגלה כנף אביו, רעדט די תורה אויך פון די זעלבע פרשה, מ'האט דא מאנס געווען א פרוי, און אויף דעם זאגט די תורה, זאגט רבי יהודה, לא יגלה כנף אביו, דו קינד זאלסט נישט גיין נעמען די פרוי יעצט. פרעגט די גמרא okay, לכאורה ס'איז זייער גוטע לימוד, ס'קלאפט זייער גוט, ורבנן, ווי אזוי האבן ענק דאס אויסגעטייטשט? דו זאגסט מיר ניין א קינד מעג וואוינען מיט אנוסת אביו, לכאורה ער ברענגט מיר א גוטע ראיה אז נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זייער פשוט, אי הוה סמיך ליה כדקאמרת, רבנן זאגן, אויב די צוויי פרשות וואלטן טאקע געווען איינס לעבן דעם צווייטן, ממש במחובר און גארנישט איז אינמיטן נישט, ביסטו גערעכט, יא, ביסט טאקע גערעכט. אבער השתא דלא סמיך ליה, יעצט וואס די צוויי פרשות זענען נישט ממש connected אינגאנצן צוזאמען, ווייל אין הכי נמי די פסוק פארדעם און ממש די פסוק פארדעם רעדט טאקע פון מאנס זיין א מיידל, אבער די תורה הייבט אן, די תורה הייבט אן די נייע פרק, וואס באמת די פרקים איז נישט אזוי וויכטיג, אבער די נעקסטע פסוק הייבט זיך אן מיט לא יקח איש את אשת אביו, און שפעטער זאגסטו מיר ולא יגלה כנף אביו. וואס זענען די ווערטער וואס דו האסט דא אריינגעלייגט אינמיטן לא יקח איש את אשת אביו? אה, די תורה איז מפסיק, און די תורה זאגט מיר ס'איז דא א פרשה פון מאנס זיין, יעצט קומט א נייע פרשה, לא יקח איש את אשת אביו, ולא יגלה כנף אביו, א נייע זאך, גארנישט מיט קיין חיבור צום פריערדיגע זאך, און פאר דעם זאגט דער השתא דלא סמיך ליה, יעצט וויבאלד די תורה לייגט עס נישט צוזאמען, פאר דעם זאגט דער מיבעי ליה לכדרב ענן, פאר דעם זאגן רבנן, צו זאגן אז די פרשה פון לא יגלה רעדט זיך פון דעם, ניין. ס'האט נישט קיין שייכות נישט צו פריער. ס'איז א עקסטערע זאך. עסט מיר פרעגן וואס זאלן רבנים מאכן דערמיט? ווי אזוי גייען מיר לערנען? וואס גייען מיר טון מיט דעם פסוק? ווייסט וואס כ'וועל דיר געבן דעם לימוד. דאמר רב ענן אמר שמואל, בשומרת יבם של אביו הכתוב מדבר. די תורה ווארנט דיך אן אז דו האסט א שומרת יבם פונעם טאטן. דאס הייסט, דעם טאטנ'ס ברודער איז געשטארבן, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, איז די פרוי פאלט יעצט יבום צום טאטן. למעשה איז קיינמאל נישט אויסגעקומען אז דער טאטע זאל גיין מאכן יבום מיט זי, פארוואס לאמיר זאגן ער איז געשטארבן, צו וואס איז נאר געשען און מען האט למעשה גארנישט געמאכט דארטן, אויף דעם זאגט מיר די תורה, זי איז אמאל געווען א שומרת יבם פונעם טאטן, די פרוי מעגסטו נישט נעמען. הייסט פרעגן אין מאי כנף אביו? די תירוץ איז, כנף הראוי לאביו לא יגלה, אז אפילו ס'איז נישט געווען די כנף אביו, נאר די תורה מיינט צו זאגן ס'איז געווען ראוי צו גיין צום טאטן, זי איז געווען א פרוי וואס איז געווען designated צום טאטן, דאס אליין זאגט מיר שוין די תורה, דערפאר איז אסור דו קענסט נישט נעמען אזא סארט פרוי. איי ותיפוק ליה משום דודתו? פרעגט די גמרא א אינטערעסאנטע קשיא, איך הער, דו דארפסט האבן א לימוד פאר די שומרת יבם, לאמיר מינוט אריינקלערן, דו זאגסט מיר די שומרת יבם קען נישט חתונה האבן צו וועם? צום זון פונעם טאטן. אין אנדערע ווערטער, וואס איז די relationship צו די שומרת יבם מיטן זון? באמת איז דאס זיין auntie, ס'איז זיין מומע. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס דארף איך האבן דעם לימוד? לא יגלה שומרת יבם, נע איך דארף עס נישט האבן, ותיפוק ליה משום דודתו, ס'איז דאך anyway זיין מומע, די תורה ווייסט מען זאגט שוין קלאר אז א מומע קען מען נישט וואוינען מיט, איז דארף איך נישט האבן די לא יגלה צו זאגן אה, שומרת יבם דו מעגסט זי נישט נעמען. anyways קען איך זי נישט נעמען, ס'איז דאך זיין מומע. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, אבער לאו עליו בשני לאווין. צוויי לאווין בין איך עובר, סיי אלס דודתו, און סיי יעצט אויך לא יגלה. פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'איז דא נאך א לימוד, ותיפוק ליה משום יבמה לשוק, די פרוי האט דאך anyways א איסור אויף זיך, זי איז א יבמה לשוק, אז זי איז א יבמה לשוק, איז ווייטער, אלס דודתו איז שוין אסור, אלס יבמה לשוק איז זי אויך אסור, און יעצט קומסטו מיר צולייגן נאך איינס לא יגלה? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, לאו עליו, לאו עליה בשלושה לאווין, תורה וויל דיר זאגן נעמסט אזא סארט פרוי ביסטו עובר אויף דריי לאווין. ואיבעית אימא, ס'געפעלט דיר נישט צו זאגן דריי לאווין, וועל איך דיר זאגן א אנדערע מהלך, לאחר מיתה. לאמיר זאגן ס'איז שוין לאחר מיתה, יעצט איז שוין נישט דא קיין שומרת יבם, יעצט איז גארנישט מער, מ'דארף שוין גארנישט מאכן, לאחר מיתה, וואס די איסור פון שומרת יבם לשוק, דאס פאלט אוועק, פארוואס? ווייל זי איז נאר א איסור, זי קען נישט חתונה האבן לשוק ווי לאנג די יבם לעבט, אבער יעצט איז ער געשטארבן, פאלט דאך אוועק דעם איסור, okay, ס'איז נישטא קיין איסור פון שומרת יבם לשוק, זי האט נישט מיט וועם צו מאכן יבום, יענער איז שוין געשטארבן, אויף דעם זאגט מען די תורה ביסט גערעכט, אבער אז דודתו האסטו איין לאו, יעצט לא יגלה דאס איז די צווייטע, און לאו עליו בשני לאווין, פאר דעם שרייבט מיר די תורה די ווערטער, און פאר דעם זאגן רבנן, ס'האט גארנישט איינגעלייגט ווי רבי יהודה האט עס געוואלט לערנען, און רבי יהודה זאגט ניין, כ'דארף עס נישט האבן פאר שומרת יבם, אויף דעם האב איך שוין גענוג איסורים, אויף וואס נוץ איך עס יא? פאר אנוסת אביו. די גמרא גייט ווייטער און די גמרא ברענגט יעצט א גאנצע ליסט פון riddles, זיבן חידות, ווי תוס' זאגט אונז שוין, כל אלו המעשים לא משמעינן לך מידי, מ'לערנט גארנישט ארויס פון דעם, אלא לתשובת המינים, מ'פלעגט אמאל משוגע מאכן די גדולים, לאמיר דיר פרעגן אזא riddle, דו ווייסט פון וועם מ'רעדט? איך וויל זאלסט האבן די תשובה, אלעס ליגט אין תורה, איז לאמיר דא אדורכגיין זיבן חידות, און איך וויל זאלסט האבן קלאר האבן די תשובה. און מ'וועט גיין דא פארענטפערן די riddle as we go along ווי מ'ליינט דעם טעקסט פון די גמרא, און מיר זעהן ווי די מעשה בויט זיך אויף, און שפעטער מיר קלאר פארשטיין פון וואס מ'רעדט דא. און לאמיר אנהייבן מיט די ערשטע. אח מאב ולא מאם, איך בין דיין ברודער פון איין טאטן אבער נישט פון דער זעלבער מאמע, והוא בעלה דאם, און דו ביסט דער מאן פון מיין מאמע, ואנא בתא דאנתיה, און איך בין א טאכטער פון דער פרוי מיט וועם דו האסט חתונה געהאט. פון וועם רעד איך דא? איז אמר רמי בר חמא, זאגט רמי בר חמא, דלא כרבי יהודה דמתניתין, דאס מאכט זיך אין א פאל וואס א מענטש האט חתונה מיט אנוסת אביו, פארשטייט זיך לפי רבי יהודה קען דאס נישט זיין, אין אזא פאל קען זיך מאכן די אלע מציאות'ן. און לאמיר עס א מינוט אנקוקן מיט די בילדער. אח מאב ולא מאם, דו ביסט מיין ברודער פון איין טאטן אבער נישט פון די זעלבע מאמע, והוא בעלה דאם, דו ביסט טאקע די מאן פון מיין מאמע, ווייל דו האסט חתונה געהאט מיט מיין מאמע, ואנא בתא דאנתיה, און איך בין די טאכטער פון די פרוי וואס דו האסט חתונה געהאט מיט זי. און אויף דעם זאגט טאקע די גמרא, אין הכי נמי ס'מאכט זיך אזא סארט פאל, נאר לפי רבי יהודה קען נישט זיין אזא סארט פאל. לאמיר דא אריבער גיין צום נעקסטן פאל. אחי ער איז מיין ברודער, וברי הוא און ער איז אויך מיין קינד, אחתיה אנא דהאי דדרינן אכתפאי, איך בין אויך די שוועסטער פון וועם איך טראג דא אויף מיין שויס. און אויף דעם זאגט די גמרא משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בתו. דאס מאכט זיך נאר ביי די גוים געזאגט כאילו. איינער וואס זאל וואוינען מיט זיין אייגענע שוועסטער, אויף אים קען זיך מאכן אזא מציאות. און לאמיר מיט נאכאמאל אדורכגיין די ווערטער, לאמיר זען ווי די מעשה קען זיך מאכן. זאגט אזוי, אחי ער איז מיין ברודער. דאס הייסט אזוי, א טאטע האט געוואוינט מיט א טאכטער, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען. איז די קינד וואס איז דא געבוירן איז מיין ברודער, ווייל מיר ביידע האבן די זעלבן טאטן, וברי הוא, פון די אנדערע זייטן ער איז אויך ליידער מיין זון. אחתיה אנא דהאי דדרינן אכתפאי, איך בין די שוועסטער פון דעם קינד, ווייל למעשה מיר ביידע האבן די זעלבע טאטע. און היות עס קען זיך נאר מאכן אין א פאל וואס איז אסור, פאר דעם זאגט די גמרא, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בתו. לאמיר גיין צו די דריטע riddle. שלמא לך ברי, שלום פאר דיך איז מיין זון, בת אחותיך אנא, איך בין דיין מאמע, אבער אויכעט די טאכטער פון דיין אייגענע שוועסטער. און אויף דעם זאגט די גמרא, ווי מאכט זיך אזא סארט פאל? זאגט די גמרא, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בת בתו. ווען א מענטש זאל גיין וואוינען מיט זיין אייגענע אייניקל, אין אזא סארט פאל קען זיך מאכן אזא סארט מעשה. און לאמיר נאכאמאל אנקוקן דעם טעקסט, לאמיר זען דאס אינעווייניג מיטן בילד. שלמא לך ברי, שלום איז פאר דיך מיין זון. איך האב יעצט געוואוינט מיטן זיידן, אונז האבן דא געהאט א קינד, לאמיר אים רופן דעם ראובן וואס איז יעצט געבוירן. בת אחותיך אנא, יעצט איך בין אבער אויכעט די טאכטער פון דיין שוועסטער. דאס הייסט, מיין מאמע, לאמיר זי רופן די הדסה דא, מיט דיך ראובן, ענק האבן דאך די זעלבע ברודער, די זעלבע טאטע, קומט אויס אז איך בין טאקע דיין מאמע, אבער איך בין אויכעט די טאכטער פון דיין שוועסטער. און וויאזוי מאכט זיך דאס משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בת בתו? לאמיר יעצט גיין צו די פערדע riddle. דלאי דדלי דבלא. צו די ארבעטערס וואס שעפן דארטן מיט זייער buckets אויפן פעלד, ליפול בכו סייסא פסא, לאמיר אריינווארפן צווישן ענק עפעס א חידה, און לאמיר זען צו ענק קענען עס גיין מפסר זיין, לאמיר זען צו ענק קענען טרעפן די תשובה אויף דעם. און ער זאגט אזוי, די חידה גייט אזוי, די פרוי זאגט אונז, דהאי דדרינא, די קינד וואס איך טראג דא, הוא בר, ער איז מיינס א קינד, ואנא בת אחוה, און איך בין די טאכטער פונעם ברודער. ווי קען זיך מאכן אזא סארט פאל? און אויף דעם די תשובה איז, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בת בנו. ווארט א גוי זאל גיין וואוינען מיטן אייניקל, די זוהן'ס טאכטער, אין אזא פאל קען זיך מאכן אזא סארט מעשה. לאמיר נאכאמאל זעהן מיט די בילדער לאמיר דאס פארשטיין. זאגט ער אזוי, דהאי דדרינא, דאס קינד וואס איך טראג דא, דאס קינד וואס איז יעצט געבוירן דער ראובן, הוא בר, ער איז מיינס א קינד, ואנא בת אחוה, און איך בין די טאכטער פון זיין ברודער. דאס הייסט, היות איך האב דאך געוואוינט מיטן זיידן צוזאמען, קומט אויס, מיין טאטע דער גדליה דא אויפן בילד, צוזאמען מיט דיר ראובן זענען באמת ברודערס, so דו ביסט מיינס א קינד, איך בין אויכעט אבער די טאכטער פון דיין ברודער. און וויאזוי קען איך דאס מאכן משכחת לה בעובד כוכבים הבא על בת בנו? לאמיר יעצט גיין צו די פיפטע riddle. ביי ביי וויי וויי איז פאר מיר, מאח והוא אב, פון מיין ברודער, וואס נישט נאר ער איז מיין ברודער, ער איז אויך מיין טאטע, והוא בעל, ער איז אויך מיין מאן, והוא בר בעל, ער איז אויך די זון פון מיין מאן, והוא בעלה דאם, וואס ער איז אויכעט די מאן פון מיין מאמע, ואנא בתא דאיתתיה, און איך בין די טאכטער פון זיין ווייב, ולא יהיב פיתא לאחוה יתמי, און ער געבט נישט קיין ברויט צו זיינע ברידערס די יתומים, בני בתיה וואס זענען אויכעט זיין טאכטער'ס קינדער. וויאזוי מאכט זיך אזא סארט פאל? און אויף דעם זאגט ער אזוי, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על אמו. ווען איך זאל האבן אויפן גוים גערעדט, א גוי וואס גייט וואוינען מיט זיין אייגענע מאמע, ער זאל האבן א קינד, והוליד ממנה בת, ער זאל האבן יעצט געבוירן א טאכטער, לאמיר זי רופן די הדסה. קומט אויס די הדסה איז צוויי זאכן, זי איז זיין טאכטער, אבער אויך איז א שוועסטער. וחזר ובא על אותה בת, שפעטער, דער גוי גייט נאכמאל וואוינען מיט זיין אייגענע טאכטער, וחזר הזקן ובא עליה, יעצט קומט דער זיידע און ער גייט אויכעט וואוינען מיט זי, והוליד ממנה בנים, און פון דעם האבן זיי געהאט קינדער. און לאמיר נאכאמאל אדורכגיין דעם לשון און לאמיר זען וואו דאס קלאפט. זאגט ער אזוי, זי זאגט אזוי, ביי ביי וויי וויי איז פאר מיך, מאח והוא אב, מיין ברודער, מיר ביידע האבן די זעלבע מאמע, אבער ער איז אויכעט מיין טאטע. והוא בעל, ער איז אויכעט מיין מאן, ווייל ער האט אויך געוואוינט מיט מיך. והוא בר בעל, ער איז אויך די זון פון מיין מאן, פארוואס ווייל די זיידע האט אויכעט געוואוינט מיט זי, אויב עס קומט אויס אז ער איז א זון פון איר מאן. והוא בעלה דאם ואנא בתא דאיתתיה, און ער, דער אברהם, איז דער מאן פון מיין מאמע, ווייל זי איז דאך א טאכטער פון ברכה, ואנא בתא דאיתתיה, און איך בין א טאכטער פון זיין ווייב. ולא יהיב פיתא לאחוה יתמי, און יעצט דער גוי געבט נישט קיין ברויט צו זיינע ברידערס די יתומים, ווייל זיי אלע זענען קינדער פונעם אברהם, וואס זיי גראדע אויכעט, בני בתיה, זענען אויכעט די קינדער פון זיין אייגענע טאכטער. דאס הייסט די גוי'ס טאכטער'ס קינדער זענען דאך די צוויי קינדער, און זיי האלטן נישט אויס. און אויף דעם זאגט גמרא, וויאזוי מאכט זיך דאס, דאס משכחת לה מיט די גאנצע מעשה, קען זיך אויסקומען אזא סארט פאל. לאמיר יעצט אריבערגיין צו די זעקסטע חידה. אנא ואת אחי, איך מיט דיר זענען ברידערס. אנא ואביך אחי, איך מיט דיין טאטן, מיר זענען siblings. אנא ואמך אחי, איך מיט דיין מאמע, מיר זענען שוועסטערס. וויאזוי מאכט זיך אזא סארט פאל? זאגט אין אזא מעשה, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על אמו. אויף די גוים גערעדט, איינער זאל גיין וואוינען מיט די אייגענע מאמע. והוליד ממנה שתי בנות זיי האבן צוזאמען געהאט צוויי טעכטער. וחזר ובא על אחת מהן, יעצט דער גוי האט געוואוינט מיט איינע פון די טעכטער. והוליד ממנה בן, און פון דעם האבן זיי געהאט א קינד. וקרי לה אחותיה דאמיה, יעצט די שוועסטער פון די מאמע פון דעם קינד רופט יעצט צו דעם קינד וקאמרה ליה, און זי זאגט יעצט צו דעם קינד הכי, די גאנצע טעקסט וואס מען האט יעצט גערעדט. און לאמיר זעהן נאכאמאל איבער אינעווייניג דעם טעקסט, לאמיר עס נאכאמאל אדורכגיין. זאגט זי אזוי, אנא ואת אחי, איך מיט דיר מיר זענען siblings, מיר ביידע האבן די זעלבן טאטן, מיר ביידע קומען פון דעם גוי פון דעם עכו"ם. אנא ואביך אחי, איך מיט דיין טאטן, מיר זענען אויך siblings, ווייל מיר ביידע האבן די זעלבע די זעלבע מאמע ברכה. אנא ואמך אחי, איך מיט דיין מאמע, מיר זענען אויכעט שוועסטערס. און דאס איז אין דעם פאל, משכחת לה בעובד כוכבים הבא על אמו והוליד ממנה שתי בנות, וחזר הבא על אחת מהן והוליד ממנה בן. און פאר דעם רעדט יעצט די מאמע, די מומע רעדט יעצט צו דעם קינד און זאגט איר די גאנצע דרשה. לאמיר נאך אנקוקן די לעצטע די לעצטע חידה. אנא ואת בני אחי, איך מיט דיר זענען קינדער פון צוויי שוועסטערס. אנא ואביך בני אחי, איך מיט דיין טאטן זענען קינדער פון צוויי ברידערס. אנא ואמך, איך מיט דיין מאמע בני אחי זענען קינדער פון צוויי ברידערס. און אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען זיך מאכן בהתירא נמי משכחת לה. ווי אזוי? זאגט די גמרא אזוי, כגון ראובן, ווען איך זאל דא האבן ראובן. ראובן האט געהאט צוויי ברידערס שמעון מיט לוי. שיש לו שתי בנות, דער ראובן האט חתונה געהאט און געהאט צוויי טעכטער. ואתא שמעון ונסיב חדא מינייהו, דער שמעון אליינס האט חתונה געהאט מיט זיין niece, האט חתונה געהאט לאמיר זאגן מיט רחל. ואתא בר לוי, דער לוי האט געהאט א זון, וואס דער זון לאמיר אים רופן דן, ונסיב חדא מינייהו, ער האט חתונה געהאט לאמיר זאגן מיט די צווייטע שוועסטער, ער האט חתונה געהאט מיט לאה. יעצט, זיי האבן געהאט קינדער אויכעט, וקאמר ליה בריה דשמעון לבר בריה דלוי, דער קינד פון שמעון, לאמיר אים רופן דעם בנימין, ער רעדט צום אייניקל פון לוי, לאמיר עס רופן מנשה, און זיי רעדן דא צוזאמען, און לאמיר נאכאמאל איבערחזר'ן וואס זיי האבן דא געזאגט. זאגן זיי אזוי, אנא ואת בני אחי, דו מיט מיך, איך בנימין, דו מנשה, מיר זענען קינדער פון צוויי שוועסטערס. אנא ואביך, איך, בנימין, דיין טאטע, דאס הייסט, ער רעדט צו מנשה, דיין טאטע דן, בני אחי, מיר זענען קינדער פון צוויי ברידערס. אנא ואמך, איך מיט דיין מאמע, בני אחי, זענען קינדער פון צוויי ברידערס, דאס הייסט, איך בין א זון פון שמעון, דיין מאמע איז א קינד פון ראובן, דאס הייסט, מיר זענען קינדער פון צוויי ברידערס. און אויף דעם זאגט גמרא הא בהתירא נמי משכחת לה, דאס קען זיך אפילו מאכן בהתירא, ווייל דא קיינער נישט גארנישט עובר געווען, און אזא פאל קען זיך מאכן אפילו בהיתר. און מיט דעם זאגט גמרא האבן מיר געענדיגט די אלע זיבן חידות, און אויף דעם זאגט גמרא ווען איינער וועט דיך נאר פרעגן, אה, וואס איז פשט וויאזוי קען זיך מאכן אזא מציאות, דא האסטו די תשובות, אזוי ביסטו גרייט צו קענען פארענטפערן די אלע סארטן חידות. זאגט די הייליגע משנה, הגיורת שנתגיירו בניה עמה. איך האב דא א גיורת וואס זי האט זיך מגייר געווען, נישט נאר זי האט זיך מגייר געווען, איר מאן האט זיך מגייר געווען, קינדער האבן זיך מגייר געווען, א נייע חברה קומען אריין אין כלל ישראל. יעצט למעשה דא האסטו זינען וואס זיי האבן חתונה געהאט, אלעס גרים, איינער פון די זינען זענען געשטארבן, און יעצט קלערט מען, איין מינוט, איך האב דא איינער וואס איז געשטארבן, מען דארף מאכן מצות יבום. און אויף דעם זאגט מען די משנה ניין, לא חולצין ולא מייבמין, ס'נישט דא דא קיין חליצה, ס'נישט דא דא קיין יבום, גארנישט דארף איך נישט טון. און מען דארף אביסל בעסער פארשטיין לכאורה פארוואס נישט. איז באמת אז מען קלערט אריין דא צוויי סיבות פארוואס מען קען זאגן ס'נישט דא דא קיין יבום צו חליצה. די ערשטע סיבה איז זייער פשוט, מיר ווייסן די גאנצע מצוה פון יבום איז נאר געזאגט געווארן ווען איך האב ברידערס פון איין טאטע. דא וויבאלד זיי האבן זיך אלע מגייר געווען, איז דאס כקטן שנולד דמי, דער ערשטער ברודער האט נישט קיין שייכות צום צווייטן, דער צווייטער נישט צום דריטן, די גאנצע משפחה זענען אלעס פרישע מענטשן וואס זענען יעצט געווארן געבוירן, און זיי הייסן בכלל נישט קיין ברודערס, ס'איז נישט קיין ברודער, ס'איז נישט קיין מאמע, ס'איז נישט קיין טאטע, ווילאנג ס'נישט דא קיין שייכות דא בכלל, איז מצוות יבום קומט בכלל נישט אין באטראכט. נאך א סיבה איז דא צו זאגן, ווייל ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אז מצוות יבום איז נאר ווען איך האב דא ברידערס פון איין טאטן. ווען איך זאל האבן קינדער וואס זענען ברידערס אבער נאר פון איין מאמע, אויף דעם בכלל נישט דא קיין מצוות יבום. און אויף דעם זאגט מיר רש"י, און באמת דארף מען פארשטיין פארוואס רש"י ברענגט דאס, אז דא האסטו נאך א פראבלעם. א גוי וואס האט זרע, א גוי וואס האט יעצט קינדער, זיין זרע ווערט אנגערעכנט אזוי ווי א זרע פון א סוס. פון א פערד. אין אנדערע ווערטער, זיינע קינדער גייען נישט נאך אים. איך קען נישט רופן דאס איז א קינד פון דעם גוי און ער איז אויך אזא קינד פון דעם גוי. דאס הייסט איך קען נישט מחבר זיין ברידערס צו איין טאטן, ווייל די זרע פון א גוי קוק איך אן ווי זרע פון א סוס ווי מ'לערנט עס אויס פון א פסוק. און אויב אזוי קומט אויס, אפילו לאמיר זאגן מ'האט אין יארשן געהאט ברידערס, מ'האט דא געהאט פינף ברידערס, אבער היות זיי קומען דאך אלע פון גוים, קוק איך דאס אן ווי בכלל נישט קיין שייכות צו איין טאטן, און היות איך קוק עס נישט אן ווי שייכות צו איין טאטן, זאג איך okay, דו ביסט נישט מיין ברודער וואס פון איין טאטן אז דו זאלסט קענען מאכן יבום. איז באמת רש"י ווען ער דערמאנט פארוואס נישט דא דא קיין יבום מיט חליצה, זאגט רש"י דעם צווייטן סיבה וואס מ'האט יעצט דערמאנט, פארוואס ווייל איך קען זיי נישט מחבר זיין צום טאטן, נישט די חילוק וואס ער זאגט אה כקטן שנולד דמי און וועגן דעם בין איך עס נישט מחבר צום טאטן. און ווי די ראשונים זאגן אז די סיבה פארוואס רש"י וויל עס ארויסברענגען איז נישט צו זאגן אז די ערשטע סיבה שטימט נישט, אוודאי כקטן שנולד דמי, און פאר דעם איז בכלל נישט וואס צו רעדן ס'איז נישט קיין משפחה דא. נאר נאך מער ווי דאס, אפילו בשעת ווען זיי זענען נאך געווען גויים, דעמאלס איז אויך נאכנישט געווען קיין שייכות צווישן זיי, קיינמאל האבן זיי נישט געהאט קיין שייכות. ווייל על פי תורה ווי קוק איך אן א גוי, ער האט קיינמאל נישט קיין שייכות צו זיין טאטן, צו א מאמע אוודאי יא, ער איז געבוירן דורך די מאמע, איך ווייס קלאר דאס איז די מאמע. אבער ביי א טאטע, זיין זרע קוק איך אן ווי א זרע פון א סוס, ווי א בהמה און ס'איז גארנישט, און פאר דעם קען איך נישט מייחס זיין א קינד נאכן טאטן. און פאר דעם זאגט מיר דא די גמרא, זאגט די משנה, הגיורת שנתגיירו בניה עמה, קומט דאך אויס, על פי צוויי סיבות האבן זיי בכלל נישט קיין שייכות איינער מיטן צווייטן, און פאר דעם לא חולצין ולא מייבמין, ס'נישטא קיין חליצה, ס'נישטא קיין יבום, קענסט מאכן וואס דו ווילסט יעצט. איז לכאו' פון אויבן אויף פארשטייט מען יעצט, וואס זאל זי יעצט למעשה מאכן? גיי חתונה האבן לשוק, גיי חתונה האבן צו וועם דו ווילסט. קען מען אבער קלערן, וואס איז צווישן זיי זיך אליינס? ווייסט וואס די שוואגער זאגט איך וויל דיך יא האבן. אז איך בין כקטן שנולד דמי, אז איך בין נישט דיין טאטנ'ס ברודער, אז אונז האבן נישט קיין שייכות צוזאמען, אפשר קען איך דיך נעמען? עסטו זאגן וואס? דו גייסט נעמען די ברודער'ס ווייב? תירוץ איז יא, ס'איז נישט מיין ברודער, אויב אזוי אפשר קען איך זי נעמען? און דאס וועלן מיר אביסל מער ארומרעדן אין די גמרא. און די משנה גייט ווייטער, די משנה זאגט מיר, אפילו הורתו של ראשון שלא בקדושה וילדתו בקדושה. לאמיר זאגן איך האב דא געהאט א מעשה וואס די ערשטע קינד איז געווארן טראגעדיג בשעת די טאטע מאמע זענען נאך געווען גוים. די מאמע איז טראגעדיג, און יעצט גייט מען זיך מגייר זיין, די טאטע איז זיך מגייר, די מאמע זענען זיך מגייר, און דאס ערשטע קינד ווערט געבוירן. ס'גייט אדורך נאך א יאר, א צווייטע קינד געבוירן. די צווייטע קינד, והשני, הורתו ולידתו בקדושה. די צווייטע קינד אוודאי איז אינגאנצן בקדושה, די הורתו איז געווען בקדושה, די געבורט איז געווען בקדושה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה אויכעט, ס'איז נישט דא דא קיין יבום, ס'איז נישט דא דא קיין חליצה. און מ'דארף אביסל בעסער פארשטיין וואס וויל מיר די משנה דא ארויסברענגען, און וואס איז די ואפילו דא? אפילו? וואס לייגסטו מיר דא צו? און דאס וועלן מיר זען אביסל מער אין די גמרא אביסל בעסער צו פארשטיין. לאמיר נאר ארויסברענגען דא די מציאות וואס איז דא געשען. ווען די פרוי איז געווארן טראגעדיג, זי איז נאך א גוי'טע אבער, איז האבן מיר יעצט געשמועסט, די זרע פון א גוי קען איך נישט מייחס זיין די קינד צו אים, אבער א זרע פון, אבער די מאמע, זי בלייבט אייביג די מאמע. און אויב אזוי יעצט ווען די מאמע זי האט זיך מגייר געווען, היות די לידה איז געווען בקדושה, איז די קינד הייסט עכטיג א קינד פון די מאמע, דאס הייסט כ'קען נישט זאגן, אה, כקטן שנולד דמי, און מילא צו די מאמע האט אויך נישט קיין שייכות, ניין, וויבאלד די לידה איז שוין געווען בשעת זי איז געווען א איד, זאג איך okay, הגם די הריון איז טאקע געווען בשעת ביסט נאך געווען א גויטע, און פארדעם טאקע די קינד האט נישט קיין שייכות צום טאטן, אבער היות די לידה איז שוין געווען ווען זי איז געווען א אידענע, איז די קינד האט יעצט א שייכות צו די מאמע אבער נישט צום טאטן. דאס צווייטע קינד, ווען ער האט יעצט ווערן געבוירן, היות זיין הריון מיט זיין לידה איז ביידעס געווען ווען די טאטע מאמע זענען שוין ביי אלץ געווען בקדושה, איז אוודאי זאג איך דאס קינד איז א קינד פון די מאמע און א קינד פון טאטן. so דאס איז נאר קלאר צו מחלק זיין צווישן די ערשטע קינד וואס ער קען איך אים נאר מייחס זיין צו די מאמע און נישט צום טאטן, מה שאין כן די צווייטע קען איך מייחס זיין סיי צו די טאטע סיי צו די מאמע און מ'וועט אביסל מער ארומרעדן פון דעם אין די גמרא. און אויף דעם לייגט די משנה צו, וכן שפחה שנשתחררו בניה עמה, די זעלבע זאך, א שפחה, מיר ווייסן אז די קינדער גייען קיינמאל נישט ווערן מיוחס נאכן טאטן, א שפחה, די קינדער גייט לפי די מאמע, יעצט ווען די מאמע גייט ווערן נשתחררו, די קינדער גייען ווערן נשתחררו, דארפן זיי זיך דורך גיין די גאנצע process פון ווערן א גרים, פון דורך גיין גיור, איז מילא האסטו די זעלבע הלכות ווייטער, יא די קינדער גייען זיך יעצט מגייר זיין, זאגן יא מיר זענען אלעס קינדער פון די שפחה, ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער היות ביסטו דורך געגאנגען א גיור, האסטו ווייטער כקטן שנולד דמי, און די גאנצע משפחה איז אפגעהאקט, קיינער האט נישט קיין שייכות מיטן צווייטן, און פאר דעם איז ווייטער. לאמיר זאגן זיי האבן זיך מגייר געווען, און איינער האט יעצט חתונה געהאט, און האט פארלוירן זיין ווייב, און ער איז געשטארבן, יעצט די ווייב זאגט איך דארף האבן יבום, תירוץ איז ווייטער ניין ס'נישט דא ווער זאל מאכן יבום מיט דיך, ס'נישט דא דא קיין ברודער, און פאר דעם די הלכות וועט זיין די זעלבע זאך. זאגט די הייליגע גמרא, די גמרא דערציילט א מעשה אז בני ידען אמתא, בני ידען זענען די קינדער פון ידען וואס זי איז געווען א שפחה, אשתחררו, די קינדער זענען אלע געווארן משוחרר, און אויף איינמאל האסטו א גאנצע חברה וואס זענען געווארן א חלק פון כלל ישראל. יעצט זיי זענען געקומען פרעגן א שאלה, קענען מיר חתונה האבן, דאס הייסט, איך וויל נעמען מיין ברודער'ס ווייב, דער ברודער איז געשטארבן, זי האט זיך גע'גט, און איין ברודער זאגט איך וויל נעמען אשת אחיו, מיין ברודער'ס ווייב, איך וויל גיין חתונה האבן מיט זי. און זיי קלערן, פארוואס זאל איך נישט מעגן? אונז זעמער אלע כקטן שנולד דמי, מ'האט זיך יעצט מגייר געווען, און זעמיר יעצט אריינגעקומען צו כלל ישראל, איז לכאו' וואלט איך דאס געדארפט קענען טון. און די גמרא דערציילט, אז שרא להו רב אחא בר יעקב למינסב נשי דהדדי. רב אחא בר יעקב האט זיי מתיר געווען און געזאגט, יא, געזונטערהייט, אשת אחיו נישט קיין שום פראבלעם, ער איז נישט דיין ברודער, ווילסט נעמען זיינס א ווייב ווייל ער איז געשטארבן צו ער האט גע'גט, יא נישט קיין שום פראבלעם מיר קענען חתונה האבן צוזאמען. אמר ליה רבא האט רבא געפרעגט, וואס עפעס? והא רב ששת אסר? רב ששת האט גע'אסר'ט אזא זאך, מ'וועט באלד זען פארוואס, אבער רב ששת האט עס גע'אסר'ט, און ווי קענסטו גיין מתיר זיין? אמר ליה, זאגט רב אחא בר יעקב, מכי, הוא אסר, רב ששת האט געהאלטן אז ס'איז אסור, ואנא שרינא איך בין עס מתיר. כאילו דו פרעגסט מיך איך דארף זיך עפעס צושטעלן צו רב ששת, ער געהאלט ס'איז אסור, איך האלט ס'איז מותר, און ס'איז פיין זיי קענען חתונה האבן איינער מיטן אנדערן. יעצט די גמרא גייט ווייטער, די גמרא איז ערשט מסביר, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן רב ששת מיט רב אחא בר יעקב, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מן האב ולא מן האם כולי עלמא לא פליגי דשרי. ווען איך זאל דא האבן גרים פאר מיך, און איך ווייס זייער קלאר, מן האב, יא, זיי האבן אלע די זעלבע טאטע. די מאמע, ניין, זיי זענען נישט קיין ברידערס פון איין מאמע. דאס הייסט אזוי, זיי קומען פאר מיר און זיי זאגן קוק אהער, מיר זענען ברידערס, וואס אונז האבן געמיינט ביז אהער מיר זענען ברידערס, אונז האבן קלאר איין טאטע, על כל פנים אזוי מיינען מיר. א מאמע, ניין, מיר ווייסן אונז האבן פארשידענע מאמעס, אבער איין טאטע דאס האבן מיר יא. און אויף דעם זאגט די גמרא כולי עלמא לא פליגי דשרי, אויף דעם איז נישט דא קיין מחלוקת צווישן רב ששת מיט רב אחא בר יעקב, צו קענען זיי יעצט חתונה האבן איינער מיטן צווייטן, קען איך נעמען אשת אחיו צו נישט, אוודאי דאס הייסט בכלל נישט קיין משפחה. און די סיבה פאר דעם איז זייער פשוט, א טאטע, ער איז דאך א גוי, מיט וועם האט ער געוואוינט פון פארדעם? איך בין נישט הונדערט פראצענט אז דו ביסט בכלל דער טאטע וואס דו מיינסט פון די קינדער. פארוואס? ווייל גוים זיי זענען דאך מזנה. און פאר דעם דארף איך מורא האבן אז יעדע גויטע, זי איז א זונה, זי האט מזנה געווען. איז פאר דעם אפילו דו טאטע דו מיינסט, דאס איז דיין קינד נומער איינס, דאס איז דיין קינד נומער צוויי, דו ווייסט אפילו פון וועלכע פרוי ס'איז געווען. ס'מוז בכלל נישט זיין אז דו ביסט געווען דער טאטע פון דעם קינד. ס'קען זיין א צווייטער געווען ווייל די פרוי האט פשוט מזנה געווען. דו רעדסט דיך איין אז דאס איז דיינס א קינד. און פאר דעם האב איך נישט מורא אז דא וועט קומען א קלקול. און וואס זאל זיין די קלקול? די קלקול וואס קען ארויסקומען איז זייער פשוט. מענטשן וועלן זען, דא האסטו ערליכע אידן, פיינע ערליכע שומרי תורה ומצוות, וואס זיי גייען חתונה האבן די איינער מיטן ברודער'ס פרוי. און מענטשן זאגן וואס? אז זיי קענען קען איך דאך אויכעט. אבער יעדער איינער ווייסט אז דאס זענען גרים. און יעדער איינער ווייסט אז די גרים זיי האבן נאר איין טאטע, זיי האבן נישט קיין common מאמע. פארשטייט יעדער איינער אז ביי א גוי קען איך קיינמאל נישט זאגן אה דאס איז זיכער דער טאטע. און פאר דעם קיינער זיך נישט אפלערנען אז איך זעה די bunch חברה, די משפחה, האט געמאכט אזעלכע שידוכים אינעווייניג צווישן זיך, מיינט אז איך כשר איד מעג דאס אויכעט טון? פארשטייט יעדער איינער אז ניין! וויבאלד די איינציגסטע יחוס, לאמיר עס רופן יחוס, הגם ס'נישט קיין יחוס, וואס די אלע אידן, די אלע גרים מיינען איז נאר זייער טאטע, און זייער טאטע אליינס האט דאך נישט קיין גאראנטין אז ער איז טאקע דער טאטע, איז קיינער וועט זיך נישט אויסלערנען פון די חברה. און פאר דעם זאגט די גמרא כולי עלמא לא פליגי דשרי האלט יעדער איינער, קיינער וועט זיך נישט לערנען פון די משפחה, זיי קענען זיך משדך זיין צווישן זיך, זיי קענען נעמען אשת אחיו, און א נארמאלע איד וועט זיך קיינמאל נישט לערנען פון זיי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. און אפילו רב ששת איז מסכים צו דעם. און פארקערט אויך, מן האם ולא מן האב, ווען איך זאל האבן א bunch פון גרים, זיי ווייסן זיי זענען ברידערס פון איין מאמע, נישט פונעם טאטן, זיי האבן נישט די זעלבע טאטע, אבער זיי זענען אלע געבוירן פון די זעלבע מאמע. וואס דאס קען איך שוין יא גאראנטירן, מיר ווייסן אז דאס איז אונזערע מאמע. איך ווייס אפשר נישט קלאר ווער דער טאטע איז, אבער די מאמע ווייסט מען דאך אוודאי יא קלאר. איז אויף דעם כולי עלמא לא פליגי דאסור. האלט יעדער איינער, אפילו רבי אחא בר יעקב איז אויכעט מסכים, ניין, זיי קענען זיך נישט משדך זיין איינער מיטן צווייטן. נישט ווייל זיי האבן א פראבלעם, מדאורייתא זענען עס אלעס גרים, מדאורייתא געזונטהייט זייט זיך משדך איינער מיטן צווייטן, כקטן שנולד דמי, איז no problem, קענסט עס מאכן. נאר וואס רבנן האבן מורא געהאט, אז איך וועל זען די גרים גייען זיך משדך זיין צווישן זיך, אנדערע אידן וועלן זיך לערנען, און זאגן קוק אהער, דא האסטו דאך קלארע ברידערס, ער איז א זון פון דער פרוי, דער צווייטער איז א זון, זיי זענען דאך קלארע ברידערס, מענטשן ווייסן נישט צו זאגן הלכות, כקטן שנולד דמי, די אלע זאכן מענטשן ווייסן נישט, איך זע דא האסטו א מענטש וואס איז א קלארע ברודער איינער פונעם צווייטן, זיי זענען זיך משדך צווישן זיך, אה, ער קען קען איך אויכעט. און פאר דעם טענה'ט די גמרא כולי עלמא אפילו רבי אחא בר יעקב וואס איז מתיר אין אזא פאל איז ער נישט מתיר, ווייל יעדער פארשטייט דא איז דא א danger מען קען זיך גיין לערנען פון זיי. כי פליגי ווען איז אבער יא די מחלוקת? זאגט די גמרא ס'איז זייער ביי limited פאל ווי די מחלוקת איז, מן האב ומן האם, ווען איך זאל האבן די זעלבע טאטע און די זעלבע מאמע, זיי שרייען חי וקיים דאס איז אונזער טאטע און דאס איז אונזערע מאמע. און יעצט האב איך דא א קלער וואס טוט זיך דא. און אויף דעם זאגט מיר רבי אחא בר יעקב, מאן דשרי, רבי אחא בר יעקב זאגט יא ס'נישט קיין שום פראבלעם, זיי קענען זיך משדך זיין צווישן זיי, פארוואס? איינער וועט זיך גיין לערנען? זאגט ער ניין קיינער גייט זיך נישט לערנען, פארוואס? ווייל איך האלט בתר אבא שדינן. הגם מענטשן ווייסן דאס איז א complete משפחה, דאס איז קינד נומער איינס, קינד נומער צוויי, קינד נומער דריי, דאס איז די טאטע, דאס איז די מאמע, למעשה די אלע מענטשן וואס קוקן צו די משפחה זענען מייחס אה, דאס איז יענעמ'ס, דאס איז דעם טאטנ'ס קינדער, דאס הייסט מ'איז מייחס די קינדער נאכ'ן טאטן. פארוואס דהא בני פלניא קרי להו, יעדער רופט עס דאך אה דאס איז די קינד פון דעם גר צדק וואס ער האט זיך נארוואס מגייר געווען, דאס הייסט אלע זענען מייחס נאכ'ן טאטן. נו, ווילאנג איך בין מייחס נאכן טאטן, קען איך דאך נישט גאראנטירן אז דאס איז טאקע דעם טאטנ'ס קינד, איז קיינער וועט זיך נישט אויסלערנען. און פאר דעם זאג איך דיר געזונטערהייט, עטס קענטס זיך גיין משדך זיין צווישן זיך, ווייל ענק קומען דאך אלע פון מיסטער דעם גר, און דער גר ווייס איך אויך נישט צו ער איז עכטיג די טאטע, so איך כשר'ע איד זאל זיך גיין לערנען? יעדער איינער פארשטייט ס'איז דא א חילוק צווישן די גרים מיט א כשר'ע איד. מה שאין כן רב ששת וואס ער האט גע'אסר'ט און ער האט געהאלטן ניין, ענק טאר זיך נישט גיין משדך זיין צווישן זיך, זאגט ער פשוט ווייל קרי להו נמי בני פלונית, ווייל למעשה די קינדער ווערן אויך אנגערופן נאכן מאמע, יעדער ווייסט ווער די מאמע איז, אמאל רופט מען אה דאס זענען די קינדער פון די און די פרוי, יא זי האט זיך נאר יעצט וואס מגייר געווען, וואס זיי קענען אויך רופן נאכן פרוי, און אויב אזוי אז ס'קען גיין אויך נאכן פרוי, איז יעדער זאגן okay דאס איז זיכער די פרוי, ס'איז guaranteed אירע קינדער. און זיי גייען זיך משדך זיין, ברידער זאלן זיך משדך זיין? דאס הייסט איך זאל נעמען אשת אחיו, ווי קען מען צולאזן אזא סארט זאך? אה מען מעג עס טון, נו אז יענער מעג עס טון קען איך עס אויך טון. און פאר דעם זאגט רב ששת, no such thing, מען קען נישט טון אזא סארט זאך. און פאר דעם אז ס'איז דא פון א טאטע מיט א מאמע, I'm sorry מען קען זיך נישט משדך זיין צוזאמען. און פאר דעם האט מען יעצט קלאר ארויסגעברענגט וואס איז דא די מחלוקת צווישן רב ששת צוזאמען מיט רב אחא בר יעקב. ואיכא דאמרי, ס'איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, פליגי רב אחא בר יעקב אפילו באחין מן האם, רב אחא בר יעקב האלט אפילו אויף אזוי ווייט אז באחין מן האם, ס'איז פיין, זיי קענען זיך גיין משדך זיין איינער מיטן צווייטן, ומאי טעמא, ווייל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. מענטשן ווייסן, מענטשן גייען זיך נישט לערנען, יעדער איינער ווייסט וואס, ער איז א גר צדק, כקטן שנולד דמי, און פאר דעם אוודאי געזונטהייט קען מען זיך גיין משדך זיין, זיי יא, אונז נישט. פארוואס זיי יא און איך נישט? ווייל זיי זענען כקטן שנולד דמי און איך בין נישט ברוך השם, איך בין א ערליכע איד. און פאר דעם טענה'ט לפי די איכא דאמרי רב אחא בר יעקב, אין יעדן פאל גרים קענען זיך גיין משדך זיין צווישן זיך, אשת אחיו, די אלע ערוות, נישט דא קיין שום פראבלעם, מען קען עס טון. אין אנדערע ווערטער, דער ערשטער מאן דאמר געהאלטן אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן רבי אחא בר יעקב נאר אין איין פאל, אינעם פאל ווען איך האב ביידע סיי טאטע מאמע, אבער ווען ס'איז קלאר די מאמע'ס האלט יעדער איינער ס'איז אסור, ווען ס'איז קלאר נאר דורכ'ן טאטן האלט ביידע אז ס'איז מותר, און דער איכא דאמר געהאלטן ניין, רבי אחא בר יעקב האלט אויף אין יעדן פאל. ס'איז פיין, זיי קענען זיך משדך זיין איינער מיטן צווייטן, ווייל מענטשן, די כלל ווייסן מענטשן יא נאך, כקטן שנולד דמי דאס ווייסט יעדער איינער, פאר דעם געזונטהייט, זיי קענען זיך גיין משדך זיין איינער מיטן צווייטן. אויף דעם גייט די גמרא יעצט, די גמרא גייט עס זיך שטעלן אויף רבי אחא בר יעקב. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, דו רבי אחא בר יעקב האלטסט, זיי צווישן זיך קענען זיך גיין משדך זיין. פארוואס? לאמיר גיין אפילו מיט ווי די ערשטע מאן דאמר, אין א פאל וואס איך האב א טאטע מאמע, ווייל יעדער איינער איז מייחס די קינדער נאכן טאטן, די טאטע ווייסט איך דאך ער איז נישט אזוי קלאר די טאטע, נאר אויב אזוי פארשטייט יעדער איינער, הגם קיינער ווייסט נישט קיין הלכות צו זאגן, אבער יעדער איינער פארשטייט די מציאות אז ווען ער זאגט ער איז די טאטע פון יענעם קינד וואס האט געהאט דאס קינד ווען ער איז געווען א גוי, אז ער קען נישט עכטיג הונדערט פראצענט confirm ען און זיין הונדערט פראצענט זיכער ער איז טאקע די טאטע. מה שאין כן איך אלס איד קען עס יא זאגן, עט קיינער זיך נישט אפלערנען. און אויף דעם לאמיר לערנען די משנה, די משנה איז געשטאנען תנן, הגיורת שנתגיירו בני אמה, האבן מיר געהאט דא אין אונזערע פאל אין אונזערע משנה, א גיורת וואס די קינדער גייען זיך מיט זי מגייר זיין, לא חולצין ולא מייבמין. איז דאס איז קלאר, ס'מוז דאך זיין דא בכלל א צד זאל זיין יבם אדער חליצה, פשט איז אז ס'איז געווען א טאטע involved אויכעט. אין אנדערע ווערטער, איך האב דא א גאנצע משפחה, א טאטע, א מאמע מיט קינדער וואס אלע האבן זיך מגייר געווען. איך האב נישט קיין ספק ווער די טאטע ווער די מאמע, על כל פנים אזוי טענה'ן זיי. מיר ווייסן דאס איז אונזערע טאטע, מיר ווייסן דאס איז אונזערע מאמע, און מיר זענען ברידערס. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין חליצה, ס'איז גארנישט דא. האבן אונז מסביר געווען פארוואס טאקע נישט, האבן מיר געזאגט ווייל דו טאטע דו ביסט נישט עכטיג די טאטע פון זיי, ווייל דיין זרע ווערט נישט אנגערעכנט ווי טאקע זרע וואס קען מייחס זיין קינדער נאך דיך, דיין זרע ווערט אנגעקוקט ווי א זרע פון א סוס, און אויב אזוי איז דאס גארנישט, דו האסט נישט קיין שייכות, קומט אויס די אלע ברידער זענען נישט עכטיג ברידערס פון איין טאטן, אז זיי זענען נישט קיין ברידערס פון איין טאטן איז בכלל נישט דא קיין מצוות יבום. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, מאי טעמא, פארוואס למעשה ווייסט וואס נישט דא קיין יבום? זאגט מיר די משנה, הגיורת שנתגיירו בני אמה לא חולצין ולא מייבמין. פארוואס נישט? וואס גייט דיך אן? איך ווייס זיי זענען נישט קיין ברידערס פון איין טאטן. okay, fair enough. אבער לאז זיך גיין, אז זיי ווילן זיך גיין משדך זיין צוזאמען. ער וויל יעצט יא גיין נעמען די ברידער'ס ווייב. די ברידער איז געשטארבן, ער וויל יעצט יא גיין מקיים זיין קלאמפיש מצוות יבום. איך ווייס נישט דא מצוות יבום, אבער לאז אים די כאטשיג טון. וואס זאגסטו מיר כאילו? לא חולצין ולא מייבמים, אין אנדערע ווערטער זיי טארן נישט האבן קיין שייכות צוזאמען, פארוואס נישט? וואס שטערט דיך אז זיי גייען יא זיין צוזאמען? אלא מוז מען דאך זאגן, מאי טעמא, פארוואס לאזט די משנה דאס נישט טון? לאו משום דאסירא, ווייל די משנה האט געהאלטן ניין איך קען דיר נישט צולאזן אזא סארט זאך, ווייל איך ווייס קלאר אז ענק האבן איין מאמע, איך ווייס ווער ענקער מאמע איז, אפשר די טאטע קען מען שמועסן, אפשר אים ווייס איך טאקע נישט, אבער איך ווייס דאך קלאר ווער די טאטע איז, איך ווער די מאמע איז, און היות קינדער בין איך אויך מייחס נאכן מאמע. מענטשן וועלן זיך לערנען פון ענק. מענטשן זאגן וואס? ברידערס וואס קומען אלע פון איין מאמע האבן זיך משדך געווען איינער מיטן צווייטן? אה דאס הייסט מען מעג עס טוען? מען מעג נעמען א אשת אח? איך וועל אויך טון די זעלבע זאך. איז זייער קלאר זאגט די משנה איך האב מורא געהאט פון דעם חשש, און פאר דעם זאג איך דיר, איך ווייס דו האסט א טאטע און איך ווייס דו האסט א מאמע, איך לאז ענק נישט מאכן קיין יבום אדער חליצה, איך לאז ענק נישט מאכן דא עפעס א match א שידוך צווישן זיך, דו ווייסט פארוואס? לכאורה ווי רב אשי האט עס מסביר געווען, ווייל ס'איז דא די גזירה מענטשן וועלן דיך נאכמאכן. נו, זעסט דאך זייער קלאר די משנה האט געהאלטן, מען האט מורא פון די גזירות, מען האט מורא אז מענטשן וועלן דיך נאכמאכן, ווער איז דאס קלאר שיטת רב אשי, ווייל לפי רב אחא בר יעקב האט ער געזאגט וואס איך האב נישט וואס מורא צו האבן, איך בין זיי מייחס נאכן טאטן, און אויב אזוי לכאורה גערשן איז גייער דומי, זיי האבן נישט קיין שייכות, לאז און פארדעם לכאורה די משנה זאגט מיר ניין, ענק מעגן גארנישט ווייטער טון, לכאורה גייט עס מיטן מהלך פון רב ששת. און אויף דעם ענטפערט רבי אחא בר יעקב לא, דאינו בתורת חליצה ויבום ושרי לעלמא, ואינהו נמי שרי. זאגט רבי אחא בר יעקב דו האסט פאלש פארשטאנען די משנה, דו ביסט מיר געקומען מיט אזא הנחה זאגן, די משנה לאזט נישט מאכן קיין יבום, די משנה לאזט זיי נישט גיין מאכן א שידוך צוזאמען, און דאס פאסט ממש ווי רב אשי. זאגט רבי אחא בר יעקב נישט דאס וואס די משנה זאגט מיר, די משנה זאגט מיר נאר ס'נישט דא קיין מצוות יבום אדער חליצה, ענק ווילן זיך גיין משדך צו זיין צוזאמען, דו ווילסט נעמען אשת אח? pleasure. איך וויל דיר נאר זאגן קיין מצוה נישט דא. זי קען יעצט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן אז זי וויל. זי זאל זיך נישט איינרעדן ס'איז דא מצוות יבום. זי קען חתונה האבן מיט וועם זי וויל. זי וויל אפשר חתונה האבן מיטן שוואגער. by all means קענסט מאכן וואס דו ווילסט. און דאס וויל מיר די משנה זאגן. אין אנדערע ווערטער, רב אשי האט פארשטאנען די משנה, אז די משנה הייסט מיר, דו טארסט נישט מאכן יבום. דו טארסט גארנישט דא מאכן. ענק קענען זיך נישט משדך זיין צוזאמען. זאגט זאגט ער, okay דאס פאסט מיט רב אשי, נישט מיט רב חייא. נישט מיט רבי אחא בר יעקב. און אויף דעם זאגט רבי אחא בר יעקב, ניין דאס פאלש פארשטאנען נישט דאס וויל די משנה מיר זאגן. די משנה וויל מיר נאר זאגן אז ס'נישט דא קיין חיוב. ענק ווילן זיך משדך זיין? by all means גיי דיך משדך זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. אויב זאגסט מיר יעצט אז די משנה לאזט זיך גיין משדך זיין איינער מיטן צווייטן, און די משנה האט נישט קיין פראבלעם דערמיט, לאמיר א מינוט ווייטער גיין. והא קתני אפילו, לאמיר א מינוט בעסער פארשטיין וואס איז די נעקסטע פאל פון אפילו. די משנה זאגט אונז, אפילו הורתו של ראשון שלא בקדושה, און די לידה יא געווען בקדושה, און די צווייטע געווען סיי די הוראה סיי די לידה סיי געווען בקדושה, וואס איז די אפילו? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אי אמרת בשלמא אסירא, בשלמא, לפי די וועג וואס רב אשי איז געגאנגען מיט זיין מהלך, אז די משנה זאגט מיר קלאר, מען טאר נישט מאכן קיין יבום. און פאר דעם אז מ'טאר נישט מאכן יבום מיינט מ'קען זיך נישט מחבר זיין, מ'קען נישט האבן קיין קשר דא איינער מיטן צווייטן, פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקתני אפילו, פארשטיי איך זייער גוט ברענגט די משנה נאך א פאל וואס אויך איך ווארן דיך אן, מ'קען נישט האבן קיין שייכות דא. וואס איז די צווייטע פאל? דאף אגב דראשון הורתו שלא בקדושה, הגם די ערשטע טאקע, די ערשטע ברודער, זיין הוראה געווען שלא בקדושה, און נאר ולידתו בקדושה, ער געבוירן טאקע ווען די מאמע איז שוין געווען א איד, אבער זיין הוראה איז נאך געווען בשעת די מאמע איז געווען א גויטע. והשני די צווייטע זי האט זיך געבוירן, הורתו ולידתו בקדושה וואס ביי אים איז געווען א אנדערע מציאות, סיי די הוראה, סיי די לידה אלעס איז געווען קדושה. און כשתי אמהות דמי, זעט דאך אויס ווי די צוויי ברידערס האבן נישט קיין שייכות. און אויב אזוי אפילו הכי אסור קען מען דיר מחדש זיין, דו וואלסט אפשר געמיינט, אה דאס איז אזוי ווי איינער וואס האט צוויי מאמעס, און אז דו האסט צוויי מאמעס, אויב אזוי קען מען זיך יא משדך זיין צווישן איינער מיטן צווייטן. אין הכי נמי צו זיבן איז נישט דא אבער כאטשיג משדך זיין קען מען זיך צוזאמען. זאגט מיר די משנה ניין אפילו אין אזא סארט פאל נישט. לאמיר אויסשמועסן אביסל בעסער. די ערשטע פאל זאגט מיר, ברידער לעבן, ס'איז נישט דא קיין מצוות יבום ער קען זיך נישט גיין משדך זיין. ווער געבוירן ווען? אלע זענען געבוירן בשעת טאטע מאמע זענען נאך געווען גוים. ענק זענען אלע געווארן צוזאמען אידן. יעצט מיינסטו דו קענסט מאכן יבום? דו מיינסט? ניין, ס'איז נישט דא קיין מצוות יבום, ס'איז גארנישט דא און ענק קענען זיך נישט משדך זיין איינער מיטן צווייטן. פארוואס? ווייל איך ווייס קלאר ווער די מאמע איז, און אז איך ווייס קלאר ווער די מאמע איז האב איך מורא אז כלל ישראל וועט זיך לערנען פון דיך, טוה נישט אזא סארט זאך. און אויף דעם גייט מיר די סיפא, און אפילו אין א פאל וואס דו וואלסט אפשר געזאגט זיי האבן נישט די זעלבע מאמע, און הגם זיי האבן טאקע די זעלבע מאמע, אבער די מציאות איז געווען אז די ערשטע געבוירן ווען די מאמע נאך געווען א גויטע איז נאך געווארן איז געווארן טראגעדיג ווען די מאמע נאך געווען א גויטע און נאר געבוירן ווען די מאמע איז שוין געווען א אידענע, און די צווייטע איז געבוירן אין די הוראה אלעס געווען בשעת די מאמע איז שוין געווען א אידענע, קוקט עס אויס ס'איז דא צוויי מאמעס. נו אז ס'איז דא צוויי מאמעס איז אפשר זיי מעגן זיך יא משדך זיין צווישן זיך, ווייל איך איד דארף זיך נישט לערנען פון זיי, ווייל איך וועל זאגן אה דאס האט צוויי מאמעס דאס איז א אנדערע מעשה, דער געבוירן פאר, דער איז דער געווען פאר די מאמע געווארן א אידענע דער איז נאכדעם, ממילא האב איך זיך נישט וואס צו לערנען פון זיי. וואלסטו געמיינט אפשר טאר מען יא, זאגט מיר די משנה ניין אפילו אזא פאל לאז איך אויכעט נישט. איז באמת לאמיר עס אריינלייגן אין סוגריים, און באמת רשי ברענגט עס ארויס, און לאמיר דאס קלאר מאכן, אז דאס די מעשה ווען איך זאל האבן ווי די צווייטע פאל פון די משנה, וואס די צווייטע פאל פון די משנה זאגט מיר, די ערשטע זיין הוראה געווען ווען ער געווען א גוי, אבער געבוירן ווען ער געווען א איד, האבן מיר דאך אויסגעשמועסט ממש ווען מיר געלערנט די משנה, קען איך, און איך בין מייחס דאס קינד עכטיג צו די מאמע, היות ער איז געבוירן ווען די מאמע איז שוין געווען א אידענע קוק איך דאס אן ווי א קינד פון די מאמע. די צווייטע ווען ער איז איז געבוירן, אים קוק איך אן ווי א קינד פון די טאטע און פון די מאמע. איז זיי זענען עכטיגע ברידערס דורכן מאמע, כשר'ע עכטיגע לעבעדיגע פיינע אידן וואס זענען אלע פון איין מאמע, על פי תורה בין איך זיי מייחס צו די מאמע. און אויב אזוי על פי תורה זענען זיי באמת אסור צו זיך גיין משדך זיין. און פאר דעם ווען די משנה זאגט מיר דו וואלטסט געהאט א הוה אמינא, איז דאס נישט על פי דינא. על פי דינא, אז דו וואלטסט געוואוסט די הלכות, וואלסטו קלאר פארשטאנען אין די צווייטע פאל פון די משנה, no chance אז זיי קענען זיך גיין משדך זיין. אבער איך רעד דאך צו א מענטש וואס איז נישט קיין תלמיד חכם, ער ווייסט נישט צו זאגן אז דאס ביידע זענען קינדער וואס זענען עכטיג פון די מאמע. נאר וואס, דו העסט אנקוקן ווי דא א מעשה, ווי צוויי מאמעס, אה, די ערשטע איז זיינע רוה געווען בשעת די מאמע נאך געווען א גויטע נאר געבוירן, אה, דאס איז כאילו איין מאמע, און שפעטער האסטו מאמע point two, וואס דעמאלטס דאס איז די צווייטע קינד, און פארדעם וואלסטו אפשר געמיינט אין דיין הוה אמינא נישט וויסנדיג זיין אן עם הארץ, וואלסטו עס אפשר געמיינט, אה, זיי קענען זיך יא משדך זיין און קיינער וועט זיך נישט לערנען פון דעם, און אויף דעם זאגט מען די משנה, ניין, אפילו אזא פאל איז אסור. איז על כפנים מיט די מהלך וואס מיר געגאנגען יעצט לפי רב ששת, קען איך דיר מסביר זיין וואס די משנה זאגט מיט די ערשטע דין, גייטס ענק נישט משדך זיין, הגם ניין גיי נישט, פארוואס? ווייל מען וועט זיך לערנען, און די צווייטע דין זאגט מיר, אפילו וואלסט געמיינט דא מעג איך יא ווייל ס'איז צוויי מאמעס, ניין גייט נישט. נאר אלא אי אמרת, נאר לפי דיך רב אחא בר יעקב, וואס דו זאגסט מיר אשורי אז די משנה זאגט מיר פשוט מצוות יבום איז נישט דא, דאס פארשטיי איך, און איך לאז דיר יעצט, געזונטהייט וועסט חתונה האבן צו א פרעמדע, אויב חתונה צו א פרעמדע, וועסט חתונה האבן אין די משפחה, pleasure גייט דאס אויכעט מאכן, איז מאי אפילו וואס קומסטו מיר זאגן, אפילו אין א פאל וואס זענען אפגעטיילט קלאמפיש, אז ס'איז כאילו צוויי מאמעס, מצוות יבום נישט דא דאס ווייס איך, און וואס אז איך מעג יעצט חתונה האבן לשוק דארף איך וואס די חידוש אין דעם? נו אוודאי מעג איך דאס טון, וואס קען מיר די משנה מיר דא מחדש זיין, וואס די אפילו וואס דו לייגסט מיר דא צו? בשלמא לפי די פריערדיגע פאל, זאג איך דיר יא אפילו, אפילו אין אזא פאל טארסטו נישט גיין מאכן קיין יבום, אבער דא וואס דו הייסט מיר אז אפילו אין דעם פאל וואס, מעג איך אויך גיין לשוק, וואס די גרויסע חידוש אין דעם אוודאי? אויף דעם ענטפערט ער, ניין, אוודאי ליגט אין דעם א חידוש, און דו דארפסט עס אנדערשט אנקוקן, דאף אגב דתרווייהו לידתן בקדושה, דו וואלסט אפשר געמיינט וויבאלד ביידע האבן דאך געהאט די לידתן בקדושה, די ערשטע קינד איז געבוירן ווען די מאמע איז שוין געווען א איד, די צווייטע אוודאי איז דאך געבוירן ווען די מאמע איז געווען א איד, וואלסטו יעצט אפשר געמיינט. ואתי לאיחלופי בישראל, אז מענטשן קוקן דא צו ווי צוויי ברידער זיי מאכן נישט קיין יבום, כאטשיג וואס באמת ביידע זענען געבוירן בשעת די מאמע איז שוין געווען א אידענע, און מענטשן זאגן וואס? זיי מאכן נישט קיין יבום? אונז גייען מיר אויך גארנישט מאכן. איז אפשר וואלט דא געווען א צד אז איך ווייס טאקע יבום מעגן זיי נישט מאכן, ווייל למעשה הייסן זיי נישט ברידערס, אבער אפשר דאך וויבאלד מענטשן קוקן צו זאג זיי at least גייטס מאכן חליצה כדי די אפטיק זאלן גוט אויסקוקן, כדי מענטשן וואס קוקן צו זען אה דאס איז א משפחה וואס מאכט חליצה, יא יבום גראדע ווילן זיי נישט מאכן, קיינער ווייסט נישט צו ער מעג צו ער וויל נישט, אבער די מציאות איז עפעס טוען זיי און קיינער האט נישט וואס פאלש צו לערנען פון זיי. אויב אבער זעה איך דא אבער צוויי ערליכע אידן וואס ביידע זענען געבוירן בקדושה, קיינער זאל נישט כאפן אז דער דער געווען בשעת נאך געווען א גוי, וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, גייטס עפעס מאכן מאכטס חליצה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין ניין ס'איז גארנישט דא וואס צו מאכן, געזונטהייט קענסט ארויסגיין, קיינער וועט זיך נישט לערנען, ס'איז אלעס פיין אפילו הכי שרי, ס'איז אלעס פיין, ענק דארפן נישט מאכן קיין חליצה. פארוואס טאקע נישט? תירוץ איז, וויבאלד כ'קען איך ווייס קלאר אז ביי גוים קען איך נישט מייחס זיין קינדער צום טאטן, קען איך נישט קלאר זיי אנרופן דאס זענען ברידערס פון איין טאטן, פארשטייט יעדער איינער okay דאס איז די סיבה וואס זיי האבן נישט געמאכט קיין יבום און זיי האבן אויך נישט געמאכט קיין חליצה, איך אלס כשר איד, אוודאי קען זיך נישט לערנען פון זיי, און פאר דעם זאג איך דיר, דאס איז די חידוש פון די משנה, אז אפילו אזא פאל וואלסטו געמיינט כאטשיג גייטס מאכן חליצה, אויף דעם זאג איך דיר ניין, ס'נישט דא קיין סיבה צו מאכן חליצה. אין אנדערע ווערטער, רב ששת ווי ער האט געלערנט די משנה זאגט מיר אז די משנה טארסט נישט מאכן קיין יבום. כ'לאז דיך נישט מאכן יבום, נישט נאר כ'לאז נישט מאכן יבום, כ'טאר נישט האבן קיין שייכות איינער מיטן צווייטן, און אפילו אין די פאל וואס ענק וואלט געמיינט אז עס זענען דאך צוויי מאמעס, אפשר דארט מעג איך יא, קא משמע לן ניין טארסט נישט טון. רב אחא בר יעקב לערנט די משנה אנדערש און ער זאגט ניין, די משנה זאגט מיר פארקערט, די משנה זאגט מיר דו דארפסט נישט מאכן יבום, אה דו ווילסט מאכן? געזונטהייט קענסטו מאכן, זי וויל חתונה האבן לשוק מיט א פרעמדע, זאל זי גיין צו א פרעמדע, אז זי וויל בלייבן אין די משפחה, בלייב אין די משפחה. און אפילו אין א פאל וואס דו וואלסט אפשר געמיינט, כלל ישראל העט זיך לערנען פון דיך, ווייל ביידע זענען למעשה געבוירן ווען דו ביסט שוין געווען אידן, וואלט איך אפשר געמיינט, okay, אין דעם פאל גיי נישט חתונה האבן לשוק צו וועם דו ווילסט, גיי ערשט מאכן חליצה. זאגט מיר די משנה ניין אפילו אין אזא פאל, געזונטהייט וועסטו ארויסגיין צו א צווייטן, גיי צו א צווייטן. מעגן זיי חתונה האבן צווישן זיך internally? ניין אוודאי נישט, ווייל למעשה די קינד ווערט אנגערופן א קינד פון די מאמע, ערשטע קינד און די צווייטע קינד, וויבאלד ביידע זענען געבוירן בשעת זיי זענען שוין געווען אידן, זענען זיי טאקע מיוחס צו די מאמע, זענען זיי טאקע געהעריגע כשר'ע ערליכע פיינע ברידערס דורכן מאמע, אז דורכן מאמע זענען זיי ברידערס, אוודאי האסטו א פראבלעם פון אשת אחיו. so די היתר וואס די משנה זאגט מיר אין א פאל וואס די קינד איז געבוירן געבארן בקדושה אבער די הריון איז געווען שלא בקדושה און די צווייטע איז געווען אלעס בקדושה, איז נישט אז זיי מעגן חתונה האבן צוזאמען, נאר די היתר איז אז זיי קענען ארויס גיין לשוק אנע גארנישט אן קיין יבום אוודאי נישט און אפילו אן קיין חליצה אויך נישט. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס לערנען אביסל אנדערש די גאנצע תירוץ וואס מ'האט דא געגעבן, און ער זאגט אז הכי נמי מסתברא דשרי, אז רב אחא בר יעקב זאגט ניין די משנה זאגט נישט אז איך מעג נישט מאכן, נאר איך דארף נישט מאכן קיין יבום, אין די ערשטע פאל פון די משנה. און הכי נמי מסתברא דשרי טאקע דאס איז וואס די משנה וויל מיר זאגן, דקתני אפילו ווייל קוק דאך די נעקסטע פאל זאגט מיר די משנה אפילו. און אי אמרת בשלמא שרי, זייער גוט אז די משנה זאגט מיר אז ס'איז מותר ענק מעגן מאכן יבום, היינו דקתני אפילו זאגט מיר די משנה זייער גוט, און אפילו אין אזא סארט פאל, אף על גב דתרוייהו לידתן בקדושה, אלעס וואס מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, אז וויבאלד ביידע זענען געבוירן בקדושה, דאס איז לאחלופי בישראל וואלט איך אפשר געמיינט זאגן כלל ישראל וועט דיך צוקוקן, ווי יעדער איינער מיינט דאס איז צוויי ערליכע אידן, און זיי מאכן גארנישט. וואלט איך אפשר געמיינט מענטשן וועלן זיך לערנען און at least גייסטו דא מאכן חליצה, און אויף דעם זאגט ער ניין ס'נישט דא קיין חליצה אפילו הכי שרי, יא זיי מעגן חתונה האבן לשוק ס'איז אלעס פיין און וואויל ס'נישט דא וואס חושד צו זיין. זייער גוט, זאגט מיר די משנה ערשט דארפסט נישט, און אפילו אזא סארט פאל דארפסטו אויך גארנישט טון. אלא אי אמרת אסורין, יעצט גייט די קשיא פארקערט, נאר לפי דיך רב ששת, אז דו ווילסט מיר זאגן די משנה זאגט מיר א איסור, מען טאר נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי מאי אפילו, וואס איז די אפילו? וואס הייסט? נאוואדע. אוודאי זענען זיי אסור צו מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ווי מ'האט פריער געלערנט אין די הוה אמינא כאילו וואס איז געווען פריער די פשוט אין רב ששת, דארף איך עס פארענטפערן רב ששת, און זאגט דאף על גב דראשון הותרו שלא בקדושה הותרו שלא בקדושה ולידתו בקדושה והשני הורתו ולידתו בקדושה דכשתי אמהות דמי, וואלט איך אפשר געמיינט אה אין אזא פאל איז יא מותר צו גיין מאכן, אין אזא פאל מעג איך מאכן יבום, ס'איז דאך למעשה צוויי מאמעס, און אויף דעם וואלט איך אפשר געמיינט אז ס'איז מותר, אפילו הכי אסור, אויף דעם וויל איך דיר זאגן ניין אפילו הכי ס'איז אסור, און מען טאר עס נישט. אין אנדערע ווערטער, וואס מ'האט פריער אנגענומען אלס פשטות אין רב ששת און מ'האט געדארפט פארענטפערן רב אחא בר יעקב מאך איך יעצט פארקערט, רב אחא בר יעקב דאס וואס פשוט, וואס מ'דארף פארענטפערן דאס איז געווען שיטת רב ששת. תא שמע גייט די גמרא נאך מיט איין פרט ווייטער, לאמיר דא ברענגען נאך איין ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, שני אחים תאומים גרים, ווען איך זאל האבן צוויי אחים וואס זענען twins, זיי האבן זיך מגייר געווען, די חילוק צווישן twins איז, מיט א נארמאלע געבורט ווען איך האב צוויי ברידערס, ביי twins ווייס איך קלאר אז זיי זענען ברידערס, פארוואס ווייל וואס געשעט איז די זרע צוטיילט זיך אין צוויי, און דורך דעם יעצט האב איך דא די צוויי. אין אנדערע ווערטער, איך ווייס קלאר זיי האבן איין טאטן, און איך ווייס קלאר זיי האבן איין מאמע. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, ווען איך האב דא די twins וואס האבן זיך יעצט מגייר געווען, וכן משוחררים זיי האבן זיך יעצט משחרר געווען, לא חולצין ולא מייבמין, קיין חליצה קיין יבום איז נישט דא, ואין חייבין משום אשת אח, און אויף דעם אויך איז נישט דא קיין כרת ווען מ'זאל זיך גיין משדך זיין צווישן איינעם מיטן צווייטן אלס אשת אח. אין אנדערע ווערטער, כאטשיג וואס באמת זענען זיי קלאר קינדער פון איין טאטן, אבער למעשה כקטן שנולד דמי, זיי האבן נישט קיין שייכות נישט, און פאר דעם אוודאי מצוות יבום איז נישט דא. ווען לאמיר זאגן איינער איז געשטארבן יעצט די אנדערע גענומען די אשת אחיו, ווייטער איז נישטא קיין חיוב כריתות אויף דעם, זיי האבן בכלל נישט קיין שייכות איינער מיטן צווייטן, יא טאקע, איך ווייס ווער די מאמע איז, און איך ווייס קלאר ווער די טאטע איז, איך ווייס הונדערט פראצענט זיי זענען ברידערס פון ביידע זייטן, אבער כקטן שנולד דמי, און פאר דעם געזונטערהייט, קיין חיוב צו זאגן דו ביסט יעצט חייב כרת ווען דו האסט גענומען דיין ברודער'ס פרוי קען איך דיר נישט געבן. גייט די ברייתא ווייטער ברענגט א צווייטע פאל, היתה הורתן שלא בקדושה ולידתן בקדושה, וואס ווען די הריון איז געווען שלא בקדושה און די לידה איז געווען בקדושה, לא חולצין ולא מייבמין, איז אוודאי קיין חליצה קיין יבום דאס איז נישט דא. יעצט דא די חילוק שוין אז זיי האבן טאקע כשר'ערהייט על פי תורה זענען זיי שוין מקושר דורכן מאמע, און פארדעם אבער דורכן טאטע זענען זיי נישט מקושר איז ווייטער לא חולצין ולא מייבמין. און פאר דעם. יבום איז נישט דא, אבל חייבים משום אשת אח, היות זענען זיי יעצט מחובר דורכן מאמע, אופס, טויש איך די גאנצע בילד, ווען זיי זאלן יעצט נעמען אשת אחיו, האסטו עובר געווען אויף חייבי כריתות, ווייל ער איז טאקע דיין ברודער, אפשר נישט דורכן טאטע אבער דורכן מאמע, און פאר דעם ווען דו גייסט נעמען זיין פרוי ביסטו עובר אויף חייבי כרת. דריטע פאל, היתה הורתן ולידתן בקדושה, ווען ביידע זענען שוין געבוירן, די הורתן איז געווען בקדושה, און די לידה איז געווען קדושה, דעמאלס אוודאי הרי הן כישראלים בכל דבריהם, איז אוודאי דא יבום, איז דא חליצה, ווי ערליכע פיינע אידן, איינער געשטארבן דארף דער צווייטער גיין מאכן יבום אויף די חליצה. אויף דעם וועט די גמרא מדייק זיין, קתני מיהת אין ערשטע פאל איז אבער געשטאנען, אין חייבים משום אשת אח, זיי זענען נישט חייב כרת אשת אח. צוויי twins האבן זיך מגייר געווען, איינער נעמט יעצט די אנדערע'ס פרוי, נישט דא קיין חייבי כריתות. איז ער מדייק, חיובא ליכא, קיין חייבי כריתות איז נישט דא, אבער הא איסורא איכא, אסור איז עס. דו זאגסט מיר כאילו, חייב כרת איז דאס נישט. דאס הייסט אבער אין אנדערע ווערטער וועסטו זאגן אז ס'איז אבער אסור. נו אז ס'איז אסור, איין מינוט, פארוואס איז עס אסור? כ'האב געמיינט רבי אחא בר יעקב זאגט ווען איך ווייס קלאר, אפילו איך ווייס קלאר ווער דער טאטע מאמע איז, קען איך גיין און איך קען זיך משדך זיין צווישן איינער מיטן צווייטן. ס'נישט דא קיין שייכות צווישן זיי צוויי. און לכאו' דא זאגט מיר די ברייתא ניין אז חייבי כריתות האסטו נישט אבער אסור משדך זיין אוודאי איז דא א איסור. לכאו' קלאפט נישט מיט רבי אחא בר יעקב. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הוא הדין אפילו איסורא נמי ליכא ניין די ברייתא זאגט מיר נישט צו זאגן אז ס'איז דא א איסור, אוודאי קיין איסור איז אויך נישט דא, זיי ווילן זיך לכתחילה קענען זיך גיין משדך זיין. אזוי טענה'ט רבי אחא בר יעקב, און ס'גייט זייער גוט לפי שיטתי. איי וואס די לשון, וואס הייסט, נישט דא קיין כרת, אבער דאס מיינט אז אסור איז עס יא? ניין! ואיידי דבעי למיתנא סיפא, אבל חייבין אבל חייבין, וויבאלד די צווייטע פאל פון די ברייתא מוז מען ברענגען א פאל ווען ס'איז געווען די הורתן פון די ערשטע בשלא בקדושה, אבער געבוירן איז יא בקדושה, און די צווייטע איז אלעס געווען בקדושה, זענען זיי שוין מחובר דורכן מאמע, און פארדעם ווען גייט זיך משדך זיין איז דא כרת, מוז די משנה שרייבן די ווערטער אין אזא פאל איז דא כרת. תנא נמי רישא אין חייבים, וויבאלד אין די צווייטע פאל מוז איך שרייבן אז ס'איז יא חייבי כרת, שרייב איך אין די ערשטע אז אין חייבים, אבער נישט צו אימפלייען אויף צו דעם קענסטו מאכן א דיוק, אה אבער אסור איז עס, ניין ס'איז מותר לפי די פאל, לפי רבי אחא בר יעקב, און דאס מיינט די ברייתא אויך צו זאגן, און גיי נישט מאכן קיין דיוקים, און פאר דעם רבי אחא בר יעקב זאגט מיר די משנה קלאפט מיט מיר, די ברייתא קלאפט מיט מיר, און איך קריג זיך טאקע מיט רב ששת, און איך האלט געזונטהייט זיי וועלן זיך משדך זיין צוזאמען, by all means קען זיך משדך זיין. און מה שאין כן רב ששת געהאלטן ניין, נאר ווען ס'איז דא איין common טאטע און נישט דא קיין common מאמע דעמאלטס קען מען זיך משדך זיין, אבער די מינוט וואס ס'איז דא א common טאטע, א common מאמע, איז אוודאי קען איך זיך נישט גיין משדך זיין איינער מיטן צווייטן.